Aitäh teile kõigile tulemast, rääkimast, jagamast oma muljeid. Me oleme väga tänulikud. Me loodame, et see oli edu. See oli terve suur tükk ajalugu ja nagu minu Tartu Arstide Liidu kolleeg ütles, et ja siit joonistub välja see isiksus, eks ole, kõigi nende sündmuste ja asjaolude taustal. Nii et ta sai, kui me hakkasime pihta, siis meil oli ka mõte, et räägime elukutsest ja sellest, mis tehtud. Agutammel oli selge visioon teaduskonverentsist ja siis me püüdsime sinna vahepeale ja kurduvate Agu ja Jaakuibu ja Tõnukaru ja paljude teiste siis sellisel tõstmisel. Et, nii et see oli väga õpetlik aeg. Ma olen väga õnnelik, et mul on ka olnud võimalus paljudega teist suhelda selle jooksul.